Hello, handsome and beautiful people. I hope all of you are doing great. Aji ami etu video te AC filter aru fan sapha kuribole moi dikhabo, aru gari la kuntu jaga te locate hoi kena thake etu bi dikhabo, aru common things about all the cars moi etu video te share kuribole ase. So do watch the full video. Ami khan more than 30 degree la gorom te AC cholai thake. Etu la opor te eman dusty rasta te ami khan gari cholai thake. To dust khan pura AC filter aru fan te jama hoi jai. Etu karne etu clean kurise koile ami khan la AC tu aru olop powerful hoi jabo na. Etu karne etu sapha kuribole karne apni khan mechanic logote najale bi hoi jabo. Nijor la ghor te buhi kena chutu tools ekta he lage, ekta tools he lage, etu loi kena apni khan aram para sapha kuribole paribo. So video tu full sabi, titya he apni khan olop knowledge gain kuribo. So let's quickly begin the video. Firstly, let me share with you guys two common things which is in every car. First one is fuel tank laga sign dikhi ase na, aru left side te sabi arrow mark ekta dikhi ase. This means apni laga gari laga fuel tank cap tu left side te ase koina indicate kuri ase, aru kunba khan la tu right side te thake. Ketiaba ami khan dusra manu la gari cholaise koile confuse khai jai, left side te ase na right side te ase. Titya apni khan etu arrow mark kote dikhai ase etu sabi, titya apni jani jabo kuntu side te gari rukhabo lagibo petrol dhalibole karne. So this is the first point, and the second one is regarding our IRVM la olop share kuribole mon ase. Rati te ami khan gari cholai thaka time te gari la light la reflection para bishi diktar de. At that time ami khan ki kore, IRVM tu opor te uthai de, side te rakhi de, hoile bi it might be dangerous because back side para gari aha tu ami khan jana nai koile accident bi hobole chances bishi thake. Etu karne apni khan la hat te, apni khan la gari te jodi eneka install kuri na ase koile ki kuribo lage, apni khan rati te gari cholai thaka time te back side la gari la reflection para diktar nohobole karne just etu eneka dabai dibi. Etia sabi gari aha tu dikhi ase, hoile bi light la reflection para eku diktar napabo apni gari cholai thaka time te na rati te. Etia sabi gari la light eman bright na chuku te bishi lagi ase, diktar di ase, just down kuri dibi. Gari aha bi janibo apni, aru light la reflection para bi rati te apni gari cholai thaka time te diktar nohobo. So this is the benefit of this IRVM. Apni khan la hat te etu wala nai kuise koile apni khan kinibi, just below 200 para he pai jai, aru ekdom bhal ase etu rati te ami khan gari cholai thaka time te. So that's what I want to share, these two common thing about our car. Gari laga AC filter aru fan tu glove box la bitor te thake. Moi khuli na dikhaise koile video bishi lamba hoi jabo. Etu karne moi age para khuli dise. Glove box la niche te screw duita thakibo, etu ulabo, etu piche te tani dise koile ulai jabo. Yate lock ase na, etu push kurise koile ulai jabo. Etu piche te saise koile, bitor te saise koile AC filter tu enia thakibo. Etu asti para enia tani dibo, tani na ulai dibo. Yate sabi kiman letera ase na, etu side te bi sabi eman letera jama hoina ase. Aru fan tu etu niche te thakibo, etu niche te thakibo. Same ase, coupler ekta thakibo, coupler tu tani na ulabo. Etu piche te screw tinta thakibo de. Etu khuli dise koile tai nijor ulai jabo aram para. Etu piche te coupler tu khuli kena AC laga fan tu enika thake. Etia apni khan sabi eman letera hoina ase. Moi etia apni khan ke clean kurina dikhabo de. AC filter te enika khan jama hoina thake de. Etu khan sabi. Apni bhal para dikhi ase na? Apni khan la gari te bi ena thakibo. Aru dust tu sabi. Eman bishi ase. Dikhi ase na? Sabi, eman balu ase, eman ulai ase. Enika apni khan la gari te bi sure thakibo, moi jani ase. Etu karne apni khan parise koile etu bhal para sapha kuribi. Aru apni khan la te vacuum cleaner thakise koile aru etu bishi bhal. Ami la te vacuum cleaner nai, ami enika mari kena sapha kuribo. Pani para sapha nokuribi. Dikhise apni khan kiman dust ulai ase, etu sabi. Aru bi bishi ulabo etu. Video lamba hoi jabo, etu karne moi etu khan sob nidikhabo apni khan ke, sabi. Aru etia sabi, sapha tu hoise olop tu na. Aru etu marise koile bishi ulabo de. Vacuum thakise koile bishi bhal, etu para aru bishi bhal para sapha hobo. Ami tu bikari ase, vacuum tu kinibole napare, etu karne hat para he ena mari na sapha kuri ase de. Apni khan tu dhoni manu hobo. Etu karne vacuum tu parise koile kini lobi, eman dam bi nohoi. Aru bishi ulai ase, video lamba hobo, etu karne moi eman dikhabo. Aru etu dikhise, letera. Dikhise na apni khan? Apni khan laga AC fan aro filter te bi ena letera thakibo de. Apuni khan bhal para sabi, etia bi eman ulai ase. Etu karne para tok apuni khan nijor ghor te tu sapha kuribi de koina moi tu apuni khan ke request kuri ase. Etu la bitor te sabi kiman letera hoina ase. Apuni khan parise koile brush ekta lobi. Enia kurina brush para bhal para etu sapha kuribi. Etu khan pura sapha kuribi. Bitor te bi sabi eman letera hoina ase. Balu dikhi ase na ula. Ye sabi. Enia letera thake ami khan laga fan aro AC filter te. To ami khan etu clean kura nai koile AC tu eman strong nohobo ami khan la na. Etu sapha kuri dise koile AC strong hobo. Apuni khan bi nijor ghor te etu sapha kuribole try kuribi. Titia apuni khan bi khushi pabo aro poisa phelabole bi kam nai na. Etu khan cleaning kuribole karne mechanic logote jabo, appointment banabo, enia kuribole kam nai. Nijor ghor te aram para sapha kuribo pare. Sob manu bi AC tu cholai thake, etu karne etu sapha kuribole karne bishi important ase ami khan karne. Etu karne he moi etu video banai di ase. Apuni khan para etia dikhi ase na, AC filter aro fan kinika sapha kuribo lage. Instead of wasting time and instead of wasting money, nijor ghor te apuni khan aram para sapha kuribole paribo. Screwdriver nohoile bi tester ekta thakile hoise khulibole karne, aro brush thakile hoise, aro bishi bhal toh apuni khan la te vacuum thakise koile aro bishi bhal. Moi la te vacuum nai, eman dhoni nohoi moi vacuum kinibole karne, apuni khan toh dhoni ase, vacuum kini kena sapha kuribi de. Brush para sapha kurise hoile bi eman sapha dikhi ase, aro etu bi sabi ekdam bhal para sapha kurise. Enika ami khan sapha kuri kena gari tu maintain rakhise koile ami khan la engine aro cooling system bi bishi bhal thakibo. Aro I believe that moi etia etu fit kurise koile moi la cooling system tu aro ekdam bhal aro ekdam powerful hobo koina moi bisas ase. Etu karne apuni khan bi etu try kuribi de koina I am sharing you guys this video. Thank you so much, guys, for watching this video. If you guys have learned something new, then do share, do subscribe so that we can even meet in the next vlog. Thank you, brothers and sisters, for tuning into ABS Pool. Thank you so much.